Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ana amalemu kuti abwere patsogolo pano nawonso alire bambo awo okondeka. Nthawi ino ndi nthawi yanu kuti mubwere kutsogolo pano. Kwambiri. Ulemu kubire kwa rose bera sonkana bano. Mafuna ndo apuzite bambwanga bondi tokoza nchiroyi. Ndimona ngara kulagwitsa kumba kundi kuzigiritsa. Bempolanga ndilakuti customer always amene mawanga support ndikuthokoza pa chimenechi ndikhala ndikumalizitsa kali yawo komanso namba yomwe ndidzigwiritsa ntchito ndi yawo yomwe ija. Timafuna tikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu. Tikupempha makolo mbali zonse chifukwa cha kubwera kwanu. Musarisiye roka. Kuri lisavurike umasiye watu. Tikuthokoza nonse amene mwabwera. Komanso mathandizo anu. Aboma komanso akuntchito. Komanso ampingo. Ambuye akudalitseni. Tsiku ngati limeneli limakhala tsiku lowawa. Makamaka ukataya bambo wako, ukataya kholo lako, ukataya mayi yako, nzeru zimatha. Tumuyamike mwanayi ndi wang'ono kwambiri, koma uthenga umene uli pamene amawerengapo ukunena kuti ndikuthokoza bambo wanga chifukwa cha kundikhozekeretsa, kundiphunzitsa ineyo ntchito imene wamagwira. Chonde musatitaye ifeyo chifukwa mtengo wathu, bambo wathu, kholo lathu lapita. Makastomera ako onse amene amagwira ntchito ndi bambo, kuboma, kuchipani, komanso mabwezo onse, musatisiye tokha. Zimene mmapangira bambo athu pitirizaninso kumatipangira ifeyo. Ndipo nambala imene tikugwiritsa ntchito or Facebook ndi yomweyo imene bambo anga amagwiritsa ntchito. Kuti umasiye wathu usawawe. Chonde zitipatsani kakang'ono kamene mapatsa bambo athu katikwanira. Very strong message. Very strong message. Ndipo mzimu wa Raspita Kansengwa uuse mumtendere. Nthawi ino amayinda bambo ndi apemphe Honorable Minister of Lands, Honorable Chimwemwe Mazabuka Chipungu MP kuti nawonso alire. Honorable Minister, nthawi yanu.
pepani oyamba upite kwa mafumu athu, pepani tonse akubanja, pepani tonse apitili pano. Ine ndine Mphatso Chipungu, mwana oyamba Honorable Minister. Honorable Minister atamva zovuta zachitikirazi analokhudzira kwambiri zakuvuta kuti atalikira sanathe kuti akhale nafe limodzi pano, koma malo mwawo ndabwera ine kuzayimirira pano, ndipo iwo alemba message yokuti afuna kuti ndiwerenge pamalo pake. Mundilola kuti ndiwerenge m'Chizungu. When does a man die? When he is hit by a bullet? No. When he suffers a disease? No. When he eats a soup made of poisonous mushroom? No. When his heart stops? No. A man dies when he is forgotten. I feel honored that you remembered you have a friend when you called me whilst at the hospital at KCH. That was our final chat. Each time you took a size picture of me, you always joked, Bwana, imani apa ndikujambuleni chakupichwani. Kena kumabwera kuzandikhonza tayi, apa zonse zilipo. Zikomo for the times we shared in Luchenza, in Parliament, Ministry of Defense, and now to Lands, Housing and Urban Development. Legends don't die, they just fade away. Surely you will not be forgotten. Bawa meneo achokera kwa Honorable Minister. Andiuza sokunisimize pano kuti ntchito imene iwo amagwira ndi malemu Peter Ras sisila bomboyi. Mwana wawo ntchito amagwira limodzi, ndipo akabwera kuzagwira ntchito imeneyi amayendera limodzi, and mwana wawo ntchito imeneyi apitiriza kugwira nayo ntchito. Asadandaule ayi, sali wokha ayi, sakuwayiwala, ali nawo mapemphero, ali nawo maganizo, komanso ntchito adakali kugwirira limodzi. Ine Peter nadziwana naye 2019. Anali munthu wokuti akakhala pamalo samafuna kuti pakhale munthu wokuti wakukhala ndi. Amafuna aliyense azikhala kusangalala, akusekerera. Ali ndi chikhumbokhumbo changa kuti pamene ali panopa akufuna kusiya kuti sadandaule ayi, khala sakusangalala, kwa Yesu aliso munthu wosangalala. Zikomo kwambiri Honorable Minister chifukwa cha kulira kwanu, message yanu, chifukwa cha kutaya mwana wanu mzanu okondeka amene munali naye. Nthawi ino ndi nthawi yakuti tiperekenso kwa Honorable Msungama kuti nawonso alire. Akamaliza iwowo aperekanso kwa Honorable Moses Kunkuyu amenenso ali Chief Whip kunyumba ya Malamulo. Zikomo kwambiri. Mundirole poyamba ndipepese kwa ino akubanja, makolo, ana, maso abali uchuluka. Amene tsiku la lero tasonkhana pano kuti tichitire umboni kumperekeza m'bale wathu Ras Peter Kansemwa. Pepani in absentia Honorable Minister of Lands, Honorable Chimwemwe Chipungu. Ndikupepeseni inu a whip kuja kunyumba ya Malamulo kuyimira ku Malawi Congress, komanso amene muli aphungu kuja kudedza Honorable Moses Kalongwa Shawa Mkuyu. Pepani
ino regional chairman bambo Zebron Chilondola mene mwatelonso kuti yaye mnyamatayi anali m'bale wathu ngakhale kuti muli ntchito yayikulu lero koma munatero kuti yaye mudzakhale nawo mulandu chimodzimodzinso ino regional chairman mayi Wende Nalumo Pepani ndi komiti yonse ya region. Ma members of parliament amene mwabwera malo ano tikuti Pepani kwambiri chifukwa chotaya bwezi lanu zanu Amazombwe mulipo mpano Khadija komanso aini yake MP dera lino mayi Juliana Kaduya. Nditelonso kuti Pepani ino akansala ade alino mayi Triza Silo. Chifukwa cha nthawi munatero kuti simutha kulankhula koma ndikulilireni moti ndayima pano kulirira ino Akaduya ine mwini komanso aphungu ochuluka mnyumba ya malamulo kuyimira zipani zonse. Tikamuona lasi Peter Kansengwa sana ali munthu wamba anali bwezi la wina aliyense. Ndikunena ichi chifukwa chonena kuti mbali imodzi imene amagwira ntchito Kansengwa kunali parliament. Ndikhulupirira kuti ndamene atsikula chapter chomajambula aphungu kuja ku nyumba ya malamulo kufikira kuti enanso anayamba kuloledwa kubwera ndi kumajambula. Pamenepo ndimati kupemphera wipi kuti mwina mujana wapemphera mwana muja mukafika ku parliament inu ngati wipi mukapempheso muja wapemphera mwana muja kuti chapter chimenechi chisatsekedwe azithaso kubwera ku parliament kuja kuti aphungu aja akaperekako pang'ono ponse azithandizika chifukwa kumene kuja kumene amagwiranso ntchito bambo ake. Ndimati ndipemphe motero ndipo ndikukhulupirira kuti sizilepheranso ayi. Mujana nenera alikagwa komanso amaso Simon Kansengwa anali munthu wansangala anali bodani ndi munthu ndipo mujama nenera oyimira anduna ndimene amachitira ndi MP wina aliyense. Palibe MP mnyumba ya malamulo amene akhoza kunena kuti Kansengwa sanali chabwino. Komanso tikhoza kunena pano kuti he was one of our favorite. Ameti nkankonda kwambiri. Ineyo kunyumba kwake ndinapita kwa kudwala. Koma namdziwa chifukwa chojambula koma ndakafika kunyumba kwake akudwala. Mukhoza kuona kuti munthu sanali munthu wamba. Kwa ichi mumve akubanja pamene mukulira mudziwenso kuti ifeso tikulira nani. Ndi gap yovuta kupanga film komano ngakhale tingakhale nawo mafunso ochuluka kwambiri. Lilipo funso lina limene sangayankhe wina aliyense koma Yehova Mulungu wake. Ndifake ndimati ngozi zovuta maliro palibe amadziwa kuti apite mawa ndani. Kwa ichi akubanja limbikitsikani ndi chimenechi kunena kuti pangavute maka tonsefe tili pa ulendo. Ineyo ndayima panone ndine maliro oyenda tsiku lake pafute bwanji ndidzagona nyumba imeneyi. Kwa ichi ndikuti Pepani ena nonse amene mwabwera malo ano nawo akuluakulu ena komanso aphungu ena anachitako pang'ono kupepesa kuifa imeneyi. Mundilole mwachidule ndithu ndilengeze mayinawo ngochepa ndithu. Timachita izi mwadala chifukwa kukanapa mawa zinaenda bwanji mwabereka zingati. Titero kuti munthu mmodzi amene anagwiranso ntchito ndi Kansengwa ndi wa president opuma His Excellency Dr. Lazarus Chakwera. Iwo pakumulira Peter Kansengwa atumiza kale kubanja ndalama yokwana 500,000. Honorable Richard Chimwendo Banda apereka 300,000 kwacha. Honorable Moses Kunkuye ipo apereka 200,000 kwacha. Honorable Owen Jomanika adithandiza pamwambo 100,000 kwacha. Honorable Nancy Tembo adithandizaso ndi 200,000 kwacha. Komanso
Honorable Halima Daud iwo atumiza kale kubanja ndalama yokwana 100,000. Honorable Madalitso Kambaua Wilima MP iwonso alithandiza ndi 300,000 kwacha. Honorable Kumbize Chiponda iwowa pomulira Kamsengwa pamwamba pakuchipatala kuja kwa Temis ku India alithandizaso ndi 100,000 kwacha. Honorable Patricia Nangozo Kawinga alithandiza ndi 50,000. Honorable Jesse Kabwira alithandiza ndi 50,000 kwacha. Komanso mujanda nenera kuti pakati pathu ndi regional chairman achipani cha Malawi Congress Bambo Zebron Chilondola alithandizaso ndi 100,000. 50,000 kuchokera kwa Honorable Jambo kuja kumangoji. Komanso 100,000 kuchokera kwa Honorable Deus Gumba. Honorable Steve Baba Malondera alithandiza ndi 100,000 kwacha. Tinayi nawo pompano koma atamangiraso constituency kumene kuli zovuta zina. Honorable Jacob Hala 50,000 kwacha. Honorable Sam Dalitso Kawale 100,000 kwacha. Honorable Jini Mwana Wauza Sendeza alithandiza ndi 50,000 kwacha. Honorable Monica Changana Mono alithandiza ndi 100,000 kwacha. Ani yake MP adera lino Mai Juliana Kaduya pamwamba zonse alithandizanso ndi 50,000 kwacha. Ineyo ndapereka nawo 50,000. Honorable Khadija alithandizaso ndi 50,000. Honorable Jiwaya 50,000. Honorable Mazongwe alithandiza ndi 50,000. Tikazumba mkota zonsezi zikukwana 2,750,000. Chifukwa choti achakwera anatumiza kale ndalama ikwana 500,000. Ndiye kuti ndalama imene yatsala yoti perekedwe kwana malira malwana kamachokedwa usati mawa yayi. Ndiye kuti ndalama yake ndi 2,250,000 kwacha. Pepani panaliso ndalama ina imene anapereka Honorable Halima Daudi nanena kale kuti apereka 100,000 kwacha. Ndiye kuti ndalama imene kupita kwana malira ndi 2,150,000 kwacha. Ndimene kupita direct kwana malira. Mundilole chaulemu ndikupempheni ino awipe Honorable Moses Kalonga Shawa Mkuyu kuti mulire Pepani. Mwaike hapo foto. Pepani mafumu adera lino komanso mafumu onse amene adzakukutani pa mavuto yawo. Pepani akubanja, pepaninso achipembedzo cha Rastafarian, pepani ino amene mwayimirira nduna achipungu, pepani makansala athu, ma MP athu, olemekezeka regional chairman Bambo Patrick Zebron Chilondola, pepani komanso pepani regional chairlady Mai Wende Nalumu. Ino anzathu azojambula amene magwira ntchito limodzi ndi Hospital Kansengwa nanunso pepani amayenda pano. Mosamalitsa nthawi ine ndatumidwa kuyimira chipani cha Malawi Congress, kuyimira president opuma amenenso ndi president wa chipani cha Malawi Congress Lazarus Chakwera, komanso kuyimira abale onse amene kuchokera ku chipaniko amakondana kwambiri ndi Hospital Kansengwa. Ifeyo tikulia nanu limodzi akubanja, tikulia nanu limodzi achipembedzo komanso ili mafumu. Kumufotokoza Peter Kansengwa pakhoza kutenga tsiku lonse. Munthu wansangala, munthu olimbikira, komanso munthu olunzanitsa anthu onse. Ndichifukwa nkhale pamalo pano pabwera anthu kuchokera mbali zosiyana-siyana, nkhale kuzipembedzo komanso nkhale kundale kumene. Potero mbali zambiri Peter timusowa. Tikufuna kuthokozana kubanja chifukwa mwana wanu munamulola kuti akhoza kukhala mwana wa aliyense.
munamulola pakuzogwira ntchito ya kundale akuzipembedzo ndi magulu osiyanasiyana. Ndichifukwa munalolanso kukhale nthawi imene anavutika munakatha kufikira atsogoleri wena ngati muchatamvera kuti a President Obama atatengapo gawo ndi mbaleyo adzikapita thandizo kudza ku India. Ikhalenso tikuthokozeni ndi amene wanu kudimbira kutifotokozera za nkhawa zonse zimene zinalipo zogwirana nanu manja. Icho munaonetsera ndithu kuti ndife kutibale. Mwapadera ndikupepeseni na mpingo achipembedzo cha Rasta. Pokupepesani ndikuyamikireni. Chimene mwationetsa lero ndi chitsanzo cha mtundu wina. Kunjako timakamba za marasta. Kuti mwafunse anthu kunjako rasta ndi ndani, zimene akambe si zimene mwationetsa pano lero. Ndikuthokozeni kwambiri. Ena amandifunsa apa kuti mpaka na azimayi akuimba. Tikuti komanso ndaona potolera chipeso paja anyamula Bible ndithu kusenzera kuti mauso amachokera mmene. So tikuthokozeni kwambiri zankhala kuti chimene mwakuwa pene pacho sinchidziwa kunabwino mukabwereza pamene. Koma Mulungu akudalitseni kwambiri. Pomaliza penipeni ndimafuna tibwerekeko luso la Peter Kansengwa ndipo ndifotokozere kuti kwabwino tidzitengera zintchito zabwinozo. Ananena wena kuti Peter amagwira ntchito yake mokondwera. Amene ali ku parliament koma alibe chithunzi cha Peter Kansengwa, umpirikitse mwanayo kuti akujambule mwamsanga. Kuti ukhalibe ndi chithunzi chodziwika chinajambulidwa ndi kamera ya Kansengwa. Munthu oti akamakujambula unotakhala ndi mkwiyo yausekerera. Zithunzi zake zimakamba nkhani. Ola salembe koma chithunzi chojambulidwa ndi Peter ku tell a story. Akajambula madzoti ngati wajambula anthu ali panzere wadimaki ukhoza zoti chimangacho chadula kapena chochipa chifukwa chamene akuonekera pa chithunzi. Akajambula anthu akuyenda wapansi umathawa zoti chithunzi ichi anthu akuyenda ifo afuna ulimbitsa thupi koma wakuyenda ifo likayendedwe kadula. Chithunzi china chilichonse mara ajambule kuti akuonetse ndi zithunzi zako auction mukhoza zoti ichi cha 2020 ichi cha 2022 cha 2026 muchidziwanso kuti ichi chithunzi cha 2026 konse kwa foja. Zithunzi zokhala za luso. Makamera amene walipo mwana uja walira panopo. Akulu amene mmajambula ku parliament kunja ati sangonena zoti awipi mukatitsekulire khomo. Nthawi zambiri mmathamikitsana nokhano khali mkoduno ndi watu. Kuti kwa makamera nda mukhoza kampirikitsa mwana uja. Ati majambula mbambo wako pano iwe, mbambo wako adapita. Inu uyo amene mmajambula mmabwera ku parliament tisambi mukankhomerera mwana uri kunosabwere kwa bambo kwa akabwera mbambo wako. Kutele kudolo kwambiri. Dolo kwambiri ndamene angamugwire mwanayo. Ife nkukamona ku parliament iye nkusiya kamera yake kuti ayi lero la kujambuleni mwanayo akapeze chakudya. Dolo kwambiri akhala ameneyo. Ndiye kuti kumuntenge mwanayo, mumpange raise, mumphunzitse makona ena amene sada wadziwe. Osakhala kuyamba somuzo danji kamera cha bambo wako chichidali cha pinyolo ubweretse chimene chichi. Ayi tisapangenso zimenezo. Nkhale mathandizo amene aperekedwa pano. Imatiri pemphe. Ndalama zija zipite kwa udathandizidwe zenizeni. Tisayambe kwauza nawa ayi padali bhirwa chakuti padali bhirwa chakuti ichi chinchipepeso sizolipira milandu zolipira milandu mukakambirane kubanja mukasonkherane kuwalipira milandu koma zachipepeso mapatsi anawo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.